Bon bini den otro programa interesante di Aruba Solidario. Awe nos lo trata e topico divorcio y su consecuencianan. Ieder kind heeft twee ouders. Ik ook. Ik hield meteen van allebei. Dat gaat helemaal vanzelf. En allebei hielden ze van mij. En ze zagen dingen van zichzelf en de ander in mij. Ze zeiden lieve dingen. Wat ben je toch een doorzetter, net als je vader. Wat ben je slim, net als je moeder. Zo groeide ik gelukkig op. Het ging goed op school, ik had veel vriendjes, ik was ontspannen en ik had vertrouwen in mezelf. Maar langzaam ging het niet meer goed tussen mijn ouders. Ze gingen scheiden. Dat was moeilijk voor iedereen. Voor mijn ouders, maar ook voor mij. Ik wilde mijn ouders evenveel tijd, liefde en aandacht geven. Dat lukte niet, want ze maakten telkens ruzie. Ik vond het moeilijk als de ene slechte dingen zei over de ander. En dat ik de ander niets meer mocht vertellen over de ene. Ik kon niet meer helemaal mezelf zijn. Ik kreeg het gevoel dat ik moest kiezen. Dat ik de ene liever moest vinden dan de andere. En dat het een beetje mijn schuld was. Daar werd ik verdrietig van. Ik kon niet goed meer slapen en kon me niet meer concentreren op school. Ik wilde alleen nog maar dat ze stopten met ruzie maken. Scheiden is voor alle betrokkenen moeilijk. Het doet pijn wanneer je kind positief praat over je ex. Zeker wanneer deze jou verdriet heeft gedaan. Je wilt je ex het liefst nooit meer zien. Wat goed is voor jou, is niet altijd goed voor je kind. Een kind heeft behoefte aan een blijvende relatie met beide ouders. Ku bosonan, Aisette i Nurien. Bon nochi y bon bini un bia mas den otro programa di Aruba Solidario, di nos curason pa bo curason. Awe ta un dia cu nos lo papia di un topico, mi lo bisa incomodo, interesante si, y importante ya cu nos lo profundisa den conducta di hende cu un persona ta actua den cierto situacion, di cual e topico di awe ta separacion di pareha. Awe nos lo papia tocante separacion di pareha y e consecuencianan di esaki riba e personanan envolvi. Bon nochi Aset, con bay? Bon nochi Nurien, danki pa haci nos introduccion. Manera semper un dushi djamar na nos viewers, tanto riba Facebook di Telearuba como tambe di Sede Aruba, como tambe di Elite Studios. Nos ta e biaha aki manera Nurien a menciona profundisa nos mes den e consecuencianan cu ta bini ora di un pareha bay separa. Durante pandemia aki sigur nos a conoce cu tin parehanan kisas no tabata conoce otro 100%, awor cu e cantidad di ora cu nos a pasa hunto pa causa di cuarentena of por ta perdida di trabounan etc. Nos a mira tambe cu parehanan por a enfrenta algun reto si nan kier keda hunto si of no. A un biaha mas nos tin hunto cu nos representantenan di Tienda di Educacion, entre otro Ro Michael Winklaar, kende ta e director di Tienda di Educacion y tambe nos ta yama bon bini awenochi Noemi Hadox, kende ta opvoedingsondersteuner di Tienda di Educacion. Bon bini y sigur nos kier sera conoci cu Noemi pa cuminsa, ladies first, tambe Ro Michael nos conoce bon tiki caba, dus Noemi bon bini. Danki, danki por ta presente. Danki. Kiko Noemi bo por konta nos di abo bo trayektoria pa yega tienda di edukashon, perdon, i tambe un tiki di abo komo persona ken bo ta pafó di trabou? Ok, ya mi ta un mama di un yu di kuatro aña, mi tin mi pareha, nos ta biba huntu. Promé ku mi a kuminsá traha na tienda di edukashon, mi a bai ku mi diesshete aña na Hulanda. Anto einan mi a follow eigenlijk mbo SB vier. Woonbegeleidster, anto despues mi a kuminsá ku deeltijd SPH i akinan mi a kaba mi toegepaste psychologie. Na Hulanda mi a traha diferente kaminda, vooral ku proyekto. Mi kurason ta ègt na proyekto, anto esei ta mas tantu trahando ku diferente doelgroep ku ta hopi ku tin hopi komplikashon. Entonces esei ta vooral ku laga nos bisa ku hendenan ku ta verslaafd òf por ta tienermoeders òf por ta hendenan ku tin un beperking, dus laga nos bisa mayornan ku Mayornan eigenlijk, anto nan mester tiki mas guia pa cuida nan yu, anto na internat. Dus hopi caminda, anto hopi experiencia einan. Anto ora mi a dicidi di bin Aruba, mi a solicita na tienda y mi ta traha einan awoki pa basta tempo. Hopi great, masha danki. Super, bon bini sigur den e programa, nos ta contento di tin boso. Nos ta imagina nos mes cu durante di e pandemia a bin situacionnan fastioso den diferente aspecto. Nos a papia di diferente topico den e programa manera educacion, ta na cas y tambe cu boso tocante di e mayornan y guia e mayor como instancia boso ta haci esey den educacion di e yu. Pero boso a haya situacion entre pareha, kisas un separacion mes, cu boso a maneha durante di e temporada? Sí, ta asina cu en berdad durante di di e temporada di Covid nos a keda activo manera ta conoci y en berdad nos ta haya casonan caminda cu separacion ta hunga un rol y hopi biaha bo ta haya cu ya mayornan naturalmente no ta riba mesun liña cu ta haci cu e mucha e ora ta bira de dupe daarvan no e tin consecuencia pa e mucha anto p'esey tambe nos kier Duna informashon i tambe, awenochi tambe durante di e programa aki, ku kòrda ku e mucha ta keda sentral. Ya, enton ta hopi importante pa tene esaki na kuenta pasobra ya e mucha ta krese tambe bira un adulto un dia, anto ta lokual ku e ta mira e ta bai ripití tambe den su ya den su bida komo adulto. Pues den durante di e temporada nos a enfrentá kasonan asina, es mas nos ta deal ku hopi kasonan asina tambe aktualmente. Ku nos ta keda purba di bo sa yega na un akuerdo ku mayornan di un forma òf otro ku e focus riba e parti di e opvoeding mi nos ta yam'é na hulandes. Entonces si Noemí ke agrega algu kisas di esei ku e tambe tin hopi eksperiencia ku e tema aki. Mi ta kere ku nos ta ripará ku e tenshon ta hopi mas. Anto no ta mèra si nan kere ku otro òf no, hopi biaha e e problemanan a bira mas grandi anto mas visual. Laga nos bisa por ta e komunikashon tabata malo, awoki ta definitely nan ta ripará mi no por komuniká bon ku mi pareha òf laga nos bisa mi no ta kòm rònt ku mi plaka pasobra mi nunka no a sa kon pa manehá mi plaka òf mi tin asina hopi debe. Anto helaas dor ku par di hende no ta kòm in aanmerking pa e fase òf por ta ta tarda asina hopi, tenshon ta hisa, anto hopi kos ta kambia. Bo ta huntu den un kas kual ta hasi ku nos. No tur ora a siña kon pa adaptá den un situashon asina ei. Dus laga nos bisa, nos no sa kon pa bai òm ke strès. Si mi no tin plaka pa kumpra sigaria, kon mi ta bai manehá Kua esei? mekanismo bo ta bai usa? Si mi ta un hende ku ta gusta kome ora mi tin strès, anto awor ku mi no tin kuminda, kon mi ta bai manage esei? Ora normalmente mi por a sali den wikènt pa por ta rilèks mi mente, awor ku no por, kon mi ta hasi esei? Dus no tur ora tin e toolsnan pa adapt'é, anto nos no tampoko no por kambia di awe pa mañan di biaha. Dus e ta un algo ku nos ta ripara ku mayornan mester di e guia, pero tin tin e strès asina haltu ku tampoko no ta yega tur ora pa puntra e ayudo. Ora kos bai fout, e ora ei ta pensa, hai mi por a reflektá, pero no tur ora e ta fásil ora bo ta den strès pasobra bo selebro ta blokeá. Bo no ta ripará di e situashon bo mes, bo no ta realisá kiko ta pasando na e momento einan. Korekto, si. Ya, asina ta, di bèrdat nos por realisá ku tin vários aspekto ta kòm erbij kijken ora nos ta papia di asuntu aki i hopi eigenlijk kousa ku por trese un separashon. Nos no sa, nos no por wak tras di porta di un kas bijvoorbeeld pa nos sa kiko ta tresele, pero nos sa si ke ta un tópiko doloroso. Difísil tambe pa haya hende pa papia tokante esaki fásilmente. Hopi hende ku mester yega na un separashon ta sinti ku nan a faya den nan matrimonio, ta sinti tambe hopi bèrgwensa. Pues nos ta haya tambe den programanan internashonal ta mas fásil pa haya personanan por elaborá riba nan sentimentunan i konsekuensianan ku un separashon por kousa. Pues yunan, manera Romaico tambe a menshoná, hopi biaha ta esnan ku ta sufri mas For di e desishonnan aki di mayornan, nan ta sinti e gritamentu, akaso abuso verbal i emoshonal, muchu mas ku e adultonan. Nos ta bai pa un video tokante esaki. Vaak had, ze hadden heel vaak ruzie, steeds meer. En als wij naar boven gingen, begonnen ze weer. Ze dachten dat wij niet hoorden, maar wij hoorden het de hele tijd. Het werd steeds harder. En Um, en, en uiteindelijk uh, werd ik er ook bang van. Nat, hoe merkte jij dat het niet goed ging tussen papa en Ik hoorde ze altijd schreeuwen en ik vond dat soms echt helemaal niet fijn. Ik deed ze al mijn kussens bij mijn oren, maar ik hoorde nog steeds. De gevolgen van een scheiding voor kinderen worden volgens deskundigen vaak onderschat. Vandaar dat het Klokhuis vier afleveringen aan het thema besteedt. Als je ouders na de scheiding niet op een normale, gewone manier met elkaar om kunnen gaan, dan heet dat een vechtscheiding. Steven Pont, jij bent onder andere kinderpsycholoog. En waar hebben kinderen met een vechtscheiding nou het meeste last van? Nou, kinderen vinden het heel vervelend als ze getuigen zijn van scheldpartijen en ruzies. Of als ouders nare dingen over elkaar vertellen. En dan hebben kinderen het idee dat ze moeten kiezen. Ben ik voor mijn vader, maar dan ben ik tegen mijn moeder. Ben ik voor mijn moeder, dan ben ik tegen mijn vader. En daar kan je een heel leven lang last van houden. Hij zit zo vast in je eigen verdriet en je eigen boosheid dat je heel veel wat er in hun hoofd gebeurt niet ziet. En daarnaast houden ze zich heel erg groot, terwijl ze echt enorm verdrietig zijn. En dat gewoon niet uiten. Waardoor je vaak gewoon onderschat wat er in die hoofdjes omgaat. Oh, mi kurason ta bira un poko pisá, pasobra hopi bia ta e muchanan, e yunan den e famia ta esnan ku ta sinti e impakto mas fuerte. Nan ta sinti e situashon, e energia hopi den kas i hopi bia den situashonnan aki kosnan ku ta pasa ta ku tin rabia, konfushon, desbalanse, hopi pleito i tin bia tiramentu di kulpa, puntamentu di dede Di un partner p'e otro of tur di tur dos banda. Korekto, Romaico ku Noemi? Sí, sí, korekto. Esaki ta algu en bèrdat i e video ke a ilustr'é masha, masha bunita mes. Den e forma en bèrdat ku bo ta wak e muchanan mes ta duna di nan parti bisa, Ya, mi ta wak mi mayornan ta hasi sierto aktonan i bo ta wak den e kara tambe kon e mucha ta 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 vosiferá lokual ku e ta bisando. Dus e ta un cuestion cu esey lo bay keda cunele pa hopi largo, no? Pasobra esey ta e e memorianan ke ta traha, no? No lubida cu ya nos curpa ta consisti di 70% di awa, anto bra hopi biaha nan a haci estudio over di esaki, anto bo ta wak caminda cu cu e cristalnan eigenlijk den nos curpa ora bo papia malo cu nos, nan ta bay cristalisa nan mes masha mahos mes. Esey tin un estudio haci di esaki, te men muchanan Ku ta wak esaki, nos komo adulto tambe, anto e nan ta unda ku e ta bai ta trubel, anto e mucha no ta bai funshoná manera ku e mester funshoná pasobra e ta bai karga ku e peso ku kisas e tin e ta kulpabel di lokual ku ta pasando entre mayornan. Ya, i manera e video a ilustrá, ya, mi tin ku kis pa mi mama òf mi tin ku kis pa mi tata, I lamentablemente hopi biaha e muchanan ta wòrdu usá komo un arma, no? Nan ta us'el komo, ok, nan ta papia malu dilanti di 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 e mucha, di e pareha, anto bra bisa e mucha tambe kisas kosnan ménos bunita, i nan ta usa e mucha tambe komo momento ei un instrumento kisas pa, ya, laga e otro tambe sinti, no? Dus kisas nan ta traha afsprak pa bin buska e mucha, anto bra kisas despues e ta bira un no, òf e mucha tambe ta keda, ya, e ta keda meimei e nannan, i nos aki pa hasi, pasobra nos mester ta sinsero, muchanan ta loyal, ya, nan ta loyal na lokual ta trata nan mayornan, dus nan ke please ambos mayor, anto bo ta pone un mucha asina kis, esei no ta eerlijk p'e mucha. Pues e ta e ta hasi daño, hopi daño. Sí, sí. Pero tin biaha no tur ora ta konsientemente e e persona ta hasiendo òf ta usa e ban bisa usa un mucha den e sentido einan boso a yega di wak ku e ta sosodé ku e mucha ta gewoon de dupe en general pero e tabata algu ku asina el a sosodé durante di e kiebro. Mi ta kere ku mayornan no ta konsiente di e emoshonnan ku ta pasa e momento ei di e mucha. Ku eigenlijk loke ta konta e momento ta mi emoshon komo adulto i kisas ta lubidá inkonsientemente kiko ta pasa rònt di kas. Anto e ora ei no ta para ketu na kiko mi yu mester. Dus si ami ta rabiá, mi yu tambe mester rabiá kontra su tata, un voorbeeld. Òf si ami tin odio pa e tata, mi tambe, mi yu tambe tin ku sintié. Kon bin e por sinti amor pa su tata pasobra ami no tin amor mas p'e? Se ta kono ku mayornan ta kere ku nan yu tambe mester sinti, pero nos tur ta diferente. Dus p'esei ta hopi importante pa para ketu na si ami tin e emoshon ku ta hopi mahos pa e persona ei, boso a a separá, para konsiente na esei ta loke mester pasa, anto tambe sigui. Dus no para ketu na okey mi tin ku keda sinti e malu pa e hende, tur kos ki hende hasi ta malu. Anto trek bo yunan erbij. Dus e mester. Separá e dos kosnan. Emoshon ta keda di bo i bo yu su emoshon ta di dje. E no por ta mesun kos ku di bo. Nos tur den, laga nos bisa, den un kas ku tin kuatro hende, tur kuatro hende lo sinti diferente. Pero kisas ami komo mayor tin un energia asina hopi fuerte ku mi ta rabiá, mi ta bai trek mi yunan den e mesun energia ei. Anto esei ta kaminda ku Romay bai e konfushon ta kuminsá. Kiko mi mester sinti? Mi tin ku stima mi tata òf mi tin ku odi'é? Vooral un mama òf un tata bisa bo ta meskos ku esei. Anto por ta bo ta bisa e no ta sirbi. Oh, dus ami tampoko no ta sirbi. El a bira un emoshon di e mucha. Tanten ku e no tin nada di haber. Korekto. Bueno, toevallig bo a menshoná esaki, nos komo mayor semper mester keda konsiente ku ya, eigenlijk mayor abo ta keda responsabel pa loke ta komportashon di bo yu. Awor nos ta mira tambe dependiendo di edat di e mucha klaramente ku muchanan den despues di eksperensiá e asunto di un scheiding por keda ku trauma den nan bida ku despues por wòrdu ekspresá dor di den nan komportashon. Kon bosonan ta wak pa yuda un hóben òf un mucha ku ta kai den e konfushon i no sa kon pa ekspresá su mes den kaso asina? Nos ta, nos kisas nos ta duna mayornan e tips i tricks, dus kiko e mayor ta wak, kiko, ki ora es e, laga nos bisa e komportashon e a kambia, kiko nan ta ripara na nan yu, pasobra tur mucha ta diferente, un mucha por bira introverto, por ta nan ta kuminsá kome mas, siendo doló di kabes, e ta wòrdu Gepest tentá na skol, ban trace back desde ki tempu esei a kuminsá. Otro muchanan ta bira drùk, no ta tende mas, e ta bai seka su wela ta kibra kos den kas, e ta kuminsá hòrta un florin pa kumpra boli, tur ora e tin hamber. Òf mi ta papia mahos ku mi mama, mi ta sera e porta, mi ta wòri. Pa wak kon e komportashonnan ei tur tin un otro forma pasobra tur mucha ta diferente. Ante mayor tin ku bai para ketu, ke a pasa e momento ei i kiko mi yu mester? Op gegeven moment si e mucha mes no por calma su mes door di ta trankilo of e ta keda rabia constantemente of e ta yora constantemente, tin cu yud'ele. Ante e mayor tin cu yud'e door di of papia cune y si e mayor no ta yega mas eynan pasobra e bond ey helaas door di e conan cu nan a pasa, e ora ta bira un trauma tambe pasobra e no por verwerke su so mas. Mester di e ayudo e ora ey, e por ta ayudo profesional. Pero e mayor tin ku bai wak na unda e ayudo ei ta adekuado pasobra tur mucha atrobe i edat ta diferente. I tin un dicho na ingles ta bisa if you don't speak out, you will act out. Dus esei ta buta ku en bèrdat si bo no bai papia ku e mucha, si bo no bai kura purba komprondé, di un forma òf otro e ta bai yega un edat ku e ta bai act out. Anto e ora bo ta haya bo ku problemanan i vooral den edatnan di teenager ku ta tin kambionan hormonal naturalmente anto ku e mucha ta bai act out. Ya, mi sa di kasonan por ehèmpel ku muchanan na un edat hóben kaba tabata ya sinti sierto dolónan di nan kurpa ku no tabata tei pero lugá ora di bai averiguá e mayornan tabata den separashon. Na hulandes nos nos ta yama nan psychosomatische klachten. Dus nan ta nan ta nan ta sierto ya malestarnan ku eigenlijk no ta eksistí Pero ku ta den e emoshonal. kurpa pero den mente. I e i i den e kasonan aki nan ta purba di haya atenshon pasobra e ora e ta wòrdu buská kisas dor di e tata e momento pasobra e mama ta na trabou. Anto asina leu un mucha por yega si e no por speak out. E ta hopi fuerte pasobra awo ta un e separashon ya ta dificil caba e mayor mes mester maneha su su emocionnan y con ta deal cu e situacion awo mester observa tambe con ta bayendo cu e yu pa yuda e yu den caso cu e situacion ta asina fuerte cu e no sa con pa con pa expresa mi ta kere ta con e mayor e ora ta bay reconoce si tin miedo si ta confusion si mucha ta pasando dor di un trauma kisas hasta por yega depresion mi no sa desde boso banda y y kisas despues di un aña por mira ainda efectonan riba e e mucha mes cu a pasa dor di e situacion ta kere ta algo hopi dificil pero nos bay wak un video tocante di esaki ora nos bin bek nos ta tende hopi mas di boso experticio. The first year after divorce. This is the most struggling time for the kids as they may suffer distress, anger, anxiety, and disbelief. Resilient children recover quickly and adjust accordingly the changes in their daily routine, and they grow comfortable with their living arrangements. Others, however, never really seem to go back to normal. This small percentage of children may experience ongoing possibly even lifelong problems after their parents' divorce. Emotional impact. The influence of divorce on children varies according to their age. Young children may be submerged in the fear that if their parents can stop loving one another that someday, their parents may stop loving them. Grade school may blame themselves for the divorce. They may fear they misbehaved or they may assume they did something wrong. Teenagers may feel angry and struggle to get used to the changes. They may blame one parent for the dissolution of the marriage, or they may resent one or both parents for the upheaval in the family. Every situation is unique. In extreme circumstances, a child may feel relieved by the separation if a divorce means fewer arguments and less stress. Stressful events. After divorce, children often lose daily contact and feel less close with one parent, frequently fathers. Divorce also affects a child's relationship with the custodial parent most, often mothers due to the stress of single parenting. According to a study in 2013, mothers are often less supportive and less affectionate after divorce. Additionally, their discipline becomes less consistent and less effective. For some children, the worst part of divorce is not parental separation, but the accompanying stressors. Changing schools, moving to a new home, and living with a single parent who feels a little more frazzled are just a few of the additional stressors that make divorce difficult. Financial hardships are also common following divorce. Many families have to move to smaller homes or change neighborhoods, and they often have fewer material resources. Bueno, sigur nos ta komprondé for di bo. Nos tur a yega eksperensiá òf mira un sea ta den un amistat, un familiar òf bo mes, kiko ta pasa ora un pareha ta separá. Pero tambe por mira ku kambio drástiko pa e mucha por tambe inkluí biba na dos diferente kas, e por inkluí tin dos diferente famia. Un kos, aspekto nos a papia un tiki riba dje kaba, pero papiamentu malu di e pareha Ta algo cu mas tempo pasa ta bira casi normal pa mayornan. Lamentablemente e ta algo cu ora bo menciona esaki e no ta algo cu ta trece mane sorpren, bo no ta sorprendí mas. Kico ta e miho conseho cu bo por duna un mayor ora cu e ta bay tocante con ta papia di e pareha aki cu ya no ta bo pareha mas? Nos ta konsehá eigenlijk pa ta riba e mesun liña. Dus laga nos bisa mas si ku bo no ta papia ku otro, pakiko a separá. Bo por tin algu gewoon hopi simpel dor di bisa mami ku papi no ta stima otro mas òf nos dos mester di un break. Anto nan ya kaba bo a hasiele clear. Dus ya kaba no tin papiamentu malo. Pero hopi biaha dor ku e emoshon ta asina halto no ta yega na kiko nos ta bisa e muchanan. Nos ta konsehá kaba van tevoren kaba a papia, mami ku papi ta bai separá. Anto no abruptly, ok, tur kos a kaba, papa òf mama a biba otro kaminda, anto kla kos no ta. Muchanan ta sinti, muchanan sa kiko ta pasa, nan no ta, nan, bo no por bisa ku nan no ta wak. Nan ta sinti tur kos ku ta pasa den kas. Nos ta konsehá mayor pa ta gewoon hopi clear di awoki nos no por ta ku otro, òf awoki nos ta bai purba algo nobo. Anto sin ku bo a pone kaba kiko ta bai pasa. I ora tin dia malo tambe ya, por bisa mami òf papi a hasi un fout i einan hopi bia bo ta ripara ku e hende ta keda ku su ego hopi halto mane mi no ta bai atmití ku ami tambe por ta fout. Nan so a hasi bon anto e ex pareha ta malo. Pero tambe ta lig na nos tambe si nos kier mustra nos yunan kon pa sigui. Nos tambe tin ku pone nos emoshon humano dor di bisa esaki mi no ta por laga daña mi dia. Sí, pues e ta keda, e ta keda e pariente pa semper, no? Dus kisas en bèrdat no tin Komo mayor. No tin relashon mas, no tin e amor entre e pareha, pero nos mester kòrda ku mester keda e amor pa e kriatura i i ta boso dos ya a forma parti di esaki. Mi nos ta bisa na ingles it takes two to tango, pues ta di boso dos, ya, e ta responsabilidad di boso tur dos. Y e aspecto di papia malo no ta no ta stop solamente na papia, pero awendia nos tin e social media cu ta haci tambe cu hopi biaha, ya, mayornan ta pone full un relato riba social media, nos tin cu corda cu no ta solamente e foto awaki, pero Bo yu ta bai wak tambe un dia, ya? I depende su edat tambe, òf kisas su amiganan ta wak, anto e ko por bira algo, ya, e por haya un bida di su mes. Dus einan ta unda ku, ya, bo tin ku midi bo palabranan i vooral dilanti e mucha. I manera ku Noemí a trese dilanti, bo sa, bo tin rabia, emoshonnan ta haltu, pero bo tin ku kontené bo mes. Buska buska ayudo, sea ta seka kisas un un amigo, un familiar of seka un profeshonal tambe. E fonan tin profeshonalnan ku ta kla pa yuda bo. Pues enan ta unda ku bo mester para keto i midi bo palabranan na e momento ei pasobra ya palabra por hasi asina tantu daño ku na e momento bo no ta para keto. Pero awor den e kaso mi ta kontento ku Romaico a menshoná e social media. So tin biaha bo no ta bisa e persona pero bo ta purba di dor di via komunikashon einan pa tòg e persona sa kon bo ta sinti. Bo so a haya situashonnan asina mayornan ku no tabata sa kon pa ekspresá nan mes ku por ta nan ta post algu riba social media ku despues kisas el a eksplotá, e lo por a bin bèk riba e yunan. Bo sa yega manehá algu asina? Si, nos tin tin biaha tin kasonan ku ta yega te korte, anto e korte ta duna nan relato, anto e ora ei mayor lo por yama mi, anto bisa mi, mi bo wak e tal relato ei sta di mi. Ami no lo sa, pasobra si e mayor no bisa mi, mi no sa pa ken pa lenke, pasobra no ta pone nòmber, pero ta yega zover, anto ora bo bai lesa e komentarionan, mi ta bisa e mayor bo sa wak awoki bo no por bai no bai wòri ku kiko a wòrdu poni, si bo sa kiko ta e bèrdat. Esei ta importante. Awor ki tin ku wak pa e mucha haña loke ta nesesario. Anto esei ta importante pasobra si nos bai para keto na oke pa laga nos bisa algu a wòrdu gepost riba social media òf tin biaha mayor ta bai zover dor di bisa bo sa mi ta bai laga bo yu skibi un karta anto skibi ku abo ta maltrat'é e kos ta bai hopi leu. Anto ora un mayor ta bin konta bo algu asina nos ta ègt purba di steun e mayor dor di bisa bo sa si e konan ki ta pasa bèrdat Buska ayudo. Si bo sa ku esaki no ta bèrdat, e ora ei para firme den bo bo pianan i purba di mustra bo yu kiko ta loke ta nesesario. Pasobra nos no sa kiko ta pasa patras di e di e portanan. Un mayor por bisa mi un storia hopi bunita, por ta no ta klòp, pero mi ta kere ku mayor mester tuma e responsabilidat pa wak kiko ta nesesario pa su yu. Anto kisas ora bo dun'é e feedback di hey e ta nesesario pa bo yu haña amor, e bon kuido, regla i struktura, I tòg e kòntakt ku su mama òf su tata ku bo no ta kuné mas, tanten ku nan no ta den, kon ta bisa, den gevaar, bo no por hasi hopi. Pasobra manera ku Romaika bisa semper nan ta bai keda den kontakto ku otro. Pero asina ku bo yu tin ta den gevaar ku bo ta bisa ok e no ta safe mas pa mi yu ta seka mi ex pareha laga nos bisa paso e ta huma marihuana henter ora of e ta bai ku mi yu den bar of e yu ta den sinta den auto e ta bai den casino e no ta safe pa bo yu ta ku e persona ei mas pa bai bishit'el. Ja, e ora ei ta logis ku bo ta bai bisa mi mester di algun tipo di intervencion of algo asina. Bueno. Nos a, boso a habri nos wowo sigur na diferente aspecto cu nos kisas nunca no por a pensa cu por kom erbij kijken ora ta trata separacion di mayor. Pero algo cu tambe ta un otro asunto pasobra nos sa e separacion ta eenmalig, pero loke ta ser mayor hunto a pesar di bo separacion ta sigui dura Ya, resto di bo bida. Anto algo ku ta surgi den esei, pasobra bo ta move on, ta ora ku e mayor haya un relashon nobo, sea ta un pareha nobo òf kasá ku tin famia, e por tin diferente aspekto ku ta bin kòm erbij kijken i nos ta bai wak un video despues por kombersá un tiki mas riba esaki. Problems with remarriage. The change in family dynamics may confuse and frighten the child, as he doesn't know how to respond or even face the truth. The addition of a step-parent and possibly several step-siblings can be another big adjustment. And quite often both parents remarry, which means many changes for kids. In fact, second marriages are more likely to fail than the first ones. So many children experience multiple separations and divorces over the years. Mental health and behavior problems. Children from divorced families are highly prone to psychological problems, regardless of age, gender, and culture. They may experience more externalizing problems, such as to conduct disorders, delinquency, and impulsive behavior than kids from two-parent families. Besides, these children may also experience more conflict with peers after a divorce. Academic performance. Children of divorced parents don't always perform as well as school, especially if the divorce was unexpected. Whereas children from families where the divorce was likely didn't have the same outcome, according to a study in 2019. Likelihood to take risks. Adolescents from divorced families are more likely to engage in substance use and early sexual activity. They may also drink alcohol and smoke earlier than their peers. Adolescents whose parents divorced when they were 5 years old or younger were at particularly high risk for becoming sexually active prior to the age of 16, according to a study published in 2010. Separation from fathers has also been associated with higher numbers of sexual partners during adolescence. Problems extending into adulthood. These children may encounter relationship difficulties when they are grown up, and their divorce rates are higher too. Therefore, parents play a major role in how children adjust to a divorce. Followings are some strategies. Co-parent peacefully, seek professional help if necessary. Don't put kids in the middle. Let them choose which side to stand and don't ask them to give messages to the other parent. Bueno, sigur nos a hopi informacion di e video y con kico ta consecuencianan, kico ta pasa despues cu e mucha of e hoben kisas durante di e situacion mes e no a ricibi e ayudo. Con boso ta mira esey na Aruba? Con e desaroyo ta despues di e separacion mes? Mi disculpa. Nos ta ripara cu mayornan ta busca e ayudo vooral ora nan ta teenagers. Dus bo ta ripara cu tur e tempo berdad e actuacion a sigui, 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 anto ora trace back na di unda ta bin ta paso nan manera cu Romay a bisa ora el a keda wante paden, no sa con pa deal cu emocion. Ora bo si bo mama cu bo tata no ta deal cu emocion riba un bon manera, anto esey ta dor di grita constantemente of bisa mi ta cansa, laga mi keto, of bo no ta wak mi ta rabia, of bo no ta wak mi ta cansa, anto e ora nos ta expect cu muchanan haci diferente of bisa nos cu sa mi mester space, pero nan mes no a siña con pa haña e space ey of puntr'e riba un bon manera. Anto esey ta bin bek den e mesun circulo atrobe. Anto e ora ei pa busca un manera pa compartir cu nan emocion ora cos bay malo. Pasobra nos tur ta bay tin ups and downs den bida, pero con nos ta deal cu nele? Nos ta bay bira hopi introvert, sluit af tur hende, of nos ta bisa nos ta papia un rato di dje, anto nos ta deal with it. Anto tin biaha e dealing no ta facil, pero e ta parti di bida. Pero ya, esei ta e difícil pasobra no tur mayor tin e toolsnan ei pa guia nan yu. P'esei hopi biaha nos ta papia ora di e parti curatif, no? Anto nos ta focus riba e parti preventivo. I p'esei tambe nos ta ei pa e parti preventivo ku promé ku e yega asina leu, Kuminsá. Kuminsá, sí, kuminsá buska ayudo, kuminsá buska sosten. Pasobra atrobe tin profeshonal eifonan, anos ta ei pa yuda Komunidat ku esakinan. I si nos mes no sa, por ehèmpel, e ta bira algu mas komplèks, nos ta zòrg e ora pa nos buska e ayudo nesesario ku e persona su permiso naturalmente. Dus e ora nos ta zòrg p'e haya un ayudo di un forma òf otro. Por tambe por agregá ku e ta kuminsá ku algu chikito. No ke men ku bo mester buska un profeshonal di biaha. Mi por a pone atenshon na mi yu ban hasi algu leuk huntu. Ban kushiná, ban na parke, dediká e tempu. Acknowledge, dus reconoce e mucha su sentimiento y esey mes ta suficiente. No mester bay di biaha na laga yega asina leu. Yeah. Nos a nos a haya un pregunta for di un di nos Facebook viewers, Danki Taikon. E ta bisa cu mayornan kisas ta haya den tur forma pa keda wak pa nan yu ta involucra cu un otro mayor, pero dor cu separacion tin cu haci otro pareha no ta lag'é. Anto e yu ta esun cu ta sufri con mester pak esaki an. Ora cu un mayor no ta laga e otro mayor wak e yu. Esaki ta pasa hopi berdad ora cu tin laga nos bisa un pareha nobo cu ta bisa ok mi ta kere abo como mayor tin cu bay mak duidelijk cu mi yu nan semper ta keda number un in de zin van mi ta tin un famia prome anto e aceptacion ta cuminsa di comienzo caba. No pasobra cu mi tin un bida nobo cu bo kier men diripiente Mi ta laga mi bida bieu atras cual ta mi yu of mi yunan cu mi tin cu mi ex pareha. Nan semper ta keda sanger. Anto y nan caba abo como mayor mester fuerte suficiente. Pero si bo no ta fuerte suficiente, e ta sigui mesun cos atrobe dor di bisa ya pero ta mi pareha nobo. Pero ta abo ta esun cu ta pone ya caba bo boundaries pa make clear kico mi ta acepta den un relacion nobo. Awor nos ta wak cu tin biaha muchanan ta wordo Poni den e ròl òf posishon pa kis, selektá, serka kual mayor nan ta keda. Kon esaki ta den otro i kon kiko eigenlijk ta rekomendashon pa boso di boso banda, bosonan ku sa kiko konsekuensianan por ta den un situashon asina? Wèl, eigenlijk no ta eerlijk pa e mucha, pasobra e mucha no a pidi pa esaki. E mucha no a pidi ku, hey, oké, mi ta nase, antobra ami tin ku bai tuma un desishon Ken ta esun mas mihó? No, semper ami ta bisa personalmente, un tata ta duna un yu loke un mama no por i un mama ta dun'é Lokual ku un tata no por. Ke men, esei ta signifiká ku ámbos tin un ròl asina importante den e desaroyo di e mucha. I pa bo bai pone esaki den e skochi di e mucha, bo ta poniendo un un peso ku e no por karga. Por eso e atrobe e no a pidi pa esaki. Anto pa bai pidi e mucha esaki, e ta too much. Por eso e ta bai pone e mucha, eigenlijk lokual nos ta yama e schuldgevoel. Mi ta mene, ami ta e kulpabel di esaki? Ami ta esun ku eigenlijk a pidi pa esaki? No. Anto nan ta unda ku atrobe e no ta eerlijk pa e mucha. I kisas komo mayor bo ta pensa esei ta e mas eerlijk pa e mucha, laga e mes selektá kiko e kier. Pero awor bo ta mira for di esnan ku ta den opvoeding di mucha ku esei ta juist e kos di mas oneerlijk ku por hasi pa ku e mucha. Pues e ta mas eerlijk pa e mayornan disidí kiko ta bai pasa anto bisa oke wak esaki ta bira e nos for lack of a better word normal nobo pero. E ideal lo ta ku ambos mayor ta pasa mesun tantu tempu ku e mucha. Anto e ora p'esei nos ta papia e ora di dos kas. Hopi biaha nos a papia asta di tres kas. Ya, pasobra bo tin kas di e mama, bo tin kas di tata, pero kisas bo tin kas di un welo òf un wela, òf kisas un otro persona den e bida di e mucha. Anto e nannan tambe ora bo ta pone e mucha den tres diferente atmósfera, ku diferente reglanan, ku tur. Anto asina tantu ta bin erbij kijken mi nos a menshoná awor. I kimen nos mester ta hopi, komo ta bisa, pendiente di kiko ta e efektonan di tur esaki. Awor ban bisa den kaso di un mucha ku si ta hopi kla den kiko e ta pensa, anto ta mihó p'e ke ta bisa no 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 ami ke bai ku tal mayor òf mi ker bai ku tal mayor, por ehèmpel dilanti di hues. Kon boso a eksperensiá esaki? Esei por pasa eigenlijk desde diesdos aña tambe, hues ta tin ta hopi clearance desde diesdos aña bo por eigenlijk interview un mucha pa puntr'el kiko su opinion ta. I a base di e factsnan ku e hendenan ku a hasi onderzoek tambe ta bai wak si ta klòp ku ta korekto pa e mucha bai na e mayor. Dus laga nos bisa por ta e mucha ki ta asina un bon bond ku su mama, pero helaas su mama laga nos bisa ta usa droga. Anto e no ta sufisiente stabil ainda pa zòrg pa su yu. E hues lo disidí pa awoki mi ta disidí bo tin kontakto ku bo mama kual ta riba un otro forma, pero bo ta biba serka bo tata. Anto bo mama su trayecto ta, si e haci tal tal cos, Dios pa laga nos a pasa haci cleansing, nos zorg pa e no ta usa droga mas, nos por dicidi cu e ora ey ora nos tin tur e feitonan ey atrobe pa wak con ta bayendo. Pero si hues ripara e no tin e bon feit pa e mucha ta safe, e lo bisa mi ta respeta bo opinion pero a pa awoki nos no ta wak cu bo por bay biba cerca bo mama. Bueno, nos a komprondé sigur awor hay ta mas klaridat tambe for di kual edat por pone asina un responsabilidat ariba un mucha, aunke no ta responsabilidat kompleto. Nos a bai un rato asina aki pa un palabra di nos amigonan na web i un djis nos ta bek. Bo tambe sa pasa den ku bo karchi ta kabando i bo ke sa kuantu bo kuenta di awa a sali? Bo tabata sa ku bo por wak bo kuenta di awa online? Bo por risibí un notifikashon tur luna via email na momento ku bo kuenta di awa sali. E ta hopi práktiko! Asina bo tin tur bo informashon ku bo tin mester pa paga bo kuenta di awa na bo punta di dede. Pero bo ke sa mas tokante bo konsumo di awa i historia di pago? E ora ei Webcare ta algu pa bo. Kiko ta e ultimo fecha di pago di bo kuenta di awa? Oh, de rond de twintigste of zo. Fin di luna, nee, bintinuebe, trinta, trinta i un. E ta sosodé hopi ku nos ta haña yamada di kliente ku pa un òf otro motibu no a risibí nan kuenta di awa. Nan kier sa kuantu mester paga i ki tempu. E ora nos ta rekomendá e kliente mesora pa apliká pa risibí notifikashon di kuenta di awa via email. E ta fásil. Na momento ku nos sistema saka bo kuenta di awa, bo ta risibí un email ku e periodo di kuenta, e último fecha di pago, e saldo di periodo aktual i e saldo di periodo anterior. Pa apliká pa notifikashon via email, djis subi webaruba.com. Klik riba Contact, na tópiko skohe Registrá mi den Webcare i bo lo risibí bo email di notifikashon asina ku e próksimo kuenta di awa sali. Ora bo apliká pa risibí notifikashon di kuenta di awa, bo ta haña un konfirmashon di bo registrashon via e e-mail ku bo a apliká kuné. Den e e-mail di konfirmashon bo lo risibí un pasword. Ku esaki, bo por login den WebCare. Klek riba e link den e e-mail di konfirmashon. Yena bo number di persela i pasword ku bo a risibí i klek Submit. Bai na Billing History, klek riba e webbill deseá i bo kuenta di awa ta habri. Esei ta WebCare, un portal práktiko pa, ki ora ku bo kier, bo por wak kuentanan di awa, por tambe bo historia di pago i konsumo di awa. Covid 19 a siña nos e balor di bai online. E ta práktiko i rápido. Esaki tabata e último Pop-Up News pa e kuartal aki. Nos ta bai tuma un break. Entretanto, wak tur nos edishonnan anterior via webaruba dòt kòm. Masha danki Web Aruba un biaha mas pa e konsehonan di semper, manera semper tin tin tipsnan pa nos i hopi bon informashon. Bueno, siguiendo riba e tópiko di awe ku ta e separashon di pareha. Sigur nos a papia hopi di e relashon entre e mayornan ku e yu i kon esei ta bai den famia, pero nos no a papia entre e rumannan mes. Pasobra tin biaha nos por imaginá ku tin pleito òf tin sierto komportashon ku ta kuminsá, pleitonan entre ruman, tin diskushon òf kisas e relashon, e bònt kisas no ta ei mas. Kon boso ta ta wak esaki? Boso a eksperensiá ku, por ehèmpel, e famia ta manera un glas kibrá? Ku kisas e yu mayor ta disidí ku e no kier ta den e situashon i e ta walk out di un kaso òf ta disidí di biba un otro kaminda riba su mes. Nos mas tantu ta ripará kuma e muchanan tin biaha dor di diferensia di edat, no tur ora nan ta komprondé kiko ta pasando. Dus por ta manera bo ta bisa bèrdat un mucha di diesshete aña ta bisa mi ke sali for di kas pa kaba, pero esun di kuater no a mak mei diferente kos, anto ta djis wak manera, ai mi tata ta bin pa bishita mi, leuk! Anto ora einan tin un konflikto, anto ora mucha ta hasi, ai hasi normal. Anto hasi mahos por ta ke mucha chikitu pasobra e bèrdat ainda no sa kompartil ku e situashon i e ta mas grandi. Dus kòrda si tin un patronchi di hopi tempu kaba mama ku tata ta pleita ku otro, El a maak het mee. Anto esun di kuater ta hopi chikito, dus e su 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 ideanan, anto su fantasia ta hopi mas grandi. Anto nan bo ta ripara ku par di mayor tambe no tur sa kon pa deal ku esei. Manera nos a bisa awor i kisas ta bon pa pa bisa ku kòrda bon ora nan ta separá òf den e separashon nan ta bayendo den un luto tambe. Tur hende ta den diferente luto. Bo ta kuminsá sinti tristo, rabiá. Pero promé ku tur esei bo ta bo ta pensa no ta bèrdat. No ta bèrdat, koki no ta bèrdat, no por. Despues ta bin e yoramentu, yora, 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 pasobra tristo. Despues rabiá, si el a bai laga mi, òf el a hùrt mami, òf el a hùrt papi. I despues e ora por bin e proseso di kiko mi ta bai hasi ku e informashon aki. Anto ta depende di yen aspekto kon e mucha ta bai dil kuné. Pasobra si mayornan ta keda pleita i ta rabia ante mucha ta bira esun ku ta hiba trese, e mucha ta keda karga tur e sentimientonan ei i e no ta komprondé. Ni mas si ku bo bis'é, Mami òf papi ta stima bo. Ten nan bo ta wak e rumannan ta den konflikto tambe ku otro, pasobra tur lo dil kuné di un diferente manera. I tambe faktor, vooral den rumannan, ku einan tambe ta bai tin un separashon, no? Pasobra apart di e separashon di mayornan, bo tin e separashon di rumannan tambe. So ya anan zowizo tin un bonding, naturalmente. Mi ta kasi sigur ku hopi biaha bo tin rumannan ora ku nan ta ku otro, nan ta nan ta pleita ku otro, pero na final di dia nan ta stima otro. Pero si bo ta pone nan den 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 e sapato i nan nan tobra bo ta bai haya bo ku un dòbel separashon e ora. Ya. Awor ora nos ta papia di e e aspekto di kon e muchanan ta wòrdu impaktá dor di esaki, nos a Trata light light kon e esaki ta impaktá komportashon. Kiko boso ta wak komo red flags ku mayornan por ripará hey bo sa esaki por ta algu ku ta trigger pa algu mas profundo pero ami ta wak e riba superfisie komo acting out. Manera mi a nombra awor e komportashon ta diferente. Bo no ta rekonosé bo yu mas, por tin hopi mas doló di kabes, no kier kome, no kier hunga, òf gegeven nan ta kuminsá stòp di hasi deporte òf por ta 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 gusta toka piano, no tin gana mas di esei. No tin gana di bai hunga ku muchanan den bario. no tin gana di bai laga nos bisa ban shop un rato den kaya. No, mi no tin gana. Dus e komportashon di bo yu ta kuminsá kambia i bo no ta rekonosé bo yu mas, pero ya e ora bo ta mas leu kaba. Dus e ora ei nos ta bisa mester trek aan de bel eerder. Dus rekonosé bo yu su emoshonnan. No pasobra ke ta mesun tata òf mesun mama òf ta yora konstantemente kier men di bis'el hasi drechi. Pero dun'é e espasio pa esei. I ora e mayornan, hopi biaha nos ta wak esaki den nos sosiedat ku hopi mayor no a wòrdu ekipá ku e toolsnan kon pa nan mes por manehá nan emoshonnan. Awor kòrda pa nan yu siña nan yunan esaki ta emoshonnan grandi ku bo ta eksperensiando si na bo ta bai òm ku nan. Kiko kon kon bo ta yuda un mayor dor djesei? Nos ta duna tips pa seka nos nan por bin pa bo sa pa desahogá i tin biaha ora nos ta ripará ku dor di hopi kos ku a pasa un un geschiedenis grandi nos ta bisa mayornan bo sa ta importante kisas bo buska ayudo pa bo mes emoshonalmente i mentalmente. Dus bai por ta sociale zaken pa haña e guia sea con sociale werkster of por ta mas interno, psycholoog of por ta psychiater. Depende kico tur efecto e tini pasobra tin par di mayor ta kere bai den yen relacion tambe anto nunca no a sluit af. Dus esey ta haci impacto pa ora drenta un relacion nobo. Mi ta sinti mi sola, ta mi por bai con otro hende. Pero no a sluit af por ta e dos of e un prome ke esey. Anto emocionnan ta bira mas y mas y mas. Anto ora ègt mester buska, nos ta bisa ègt e ayuda profeshonal pasobra nos no por yuda ku esei. Ta hopi bon ku boso a trese esaki dilanti den e parti di kon nan mes ta maneh'é pasobra toevallig nos ta tin un video ku konseho tambe tokante di esaki ku nos ta bai mira kon e mayornan mes mester deal ku e separashon pa nos bolbe bèk i sigui kombersá ku boso. Breakups are hard. Whether you're the dumper or the dumpy, it's a very difficult thing to deal with. It might feel like you'll never make it out of the heart shattering sadness, but you will. Here are five things you can do to help put yourself back together after a breakup. Number one, experience it. The only way to really get over a breakup is to deal with it. Don't distract yourself. Let yourself feel the emotions, one at a time. There will be good times and there will be bad. But the most important thing is to give yourself time. If you feel like crying, cry. Crying has a bad reputation, but it's extremely therapeutic. Crying isn't losing control, it's gaining it back through owning your emotions. Number two, focus on yourself. After being the second half of a couple for a while, we tend to forget what it feels like to be on our own again. Be your own person. Do whatever you feel like doing. Try thinking about you, and only you, for a little bit to regain that awesome sense of independence that you lost while being someone's significant other. This can be done in a number of ways. Treat yourself to something nice, like a delicious dinner or a day out and about. Maybe take the time to reevaluate your health goals or even set personal goals for yourself. Indulge a little. Buy yourself a nice outfit or something you've had your eye on. Get your favorite food or a bottle of wine and enjoy it, with or without friends. Take time to remind yourself of who you are. Number 3. Try new things. Have you always wanted to take guitar lessons? Take a yoga class? Finally read that book you bought 3 years ago? Well, now you have the time. Find a new hobby or take a class you've been wanting to take. You'll get out more, meet new people, and most importantly, get that pesky ex off your mind. Number 4. Reach out to family and friends. Friends and family are around for a reason. You know all those times you've had to console your loved ones when they've been in a rough place? Now it's time for payback. True friends are people who love and support you no matter what. You deserve their time and attention and shouldn't be afraid to reach out and ask for it. Spend the weekends reconnecting with your parents, grandparents, and siblings. Too often we take family for granted, so this is a great chance to sneak in some home cooked meals and show your family that you care. Not only that, consider volunteering to help others. This also lets you go out and meet new people. You'll make new friends and possibly a new love interest. Number 5. Move on. It's not uncommon for two people to break up and want to remain friends, but the most important thing you can do is distance yourself from that person. If that means taking a month long vacation to Mexico, so be it. Don't text, call, or email them. What you both need at this point is space. Breakups create emotional wounds, and if you are in constant contact with your ex, you will never give yourself the time you need to heal. After the healing process, go out and meet new people. There's some truth to the old adage the best way to get over someone is to get under someone. Join Tinder or some other dating and go out. You're sure to meet someone new, someone you can connect to on a deeper level. Breakups are difficult, but they aren't the end of the world. In fact, they're the start of something new and better. Bueno, pues e separacion nunca ta bay ta algo facil, di un forma of otro, con si tin yu envolvi of no, pero den e temporada aki nos a conversa na comienzo, poco rato pasa cu e e no bon bisa problemanan, pero retonan of algun situacion cu tin den cas a bira mas visibel durante, sobre todo den pandemia tur hende ta mas hunto den cas. Boso a mira un aumento den separacion, den divorcio of kisas e maltrato mes? Nos ta haña feedback di werkveld y nos ta ripara nos casonan cu ta aumenta, cu vooral door di comunicacion ta bay malo, cos ta bay fout, pero separacion ta menos pasobra ta costa mas placa. Hendenan cu ta casa no ta divorciando dje lihe ey pasobra no tin e placa pa divorcia y e ta costando placa. Pero einan bo ta wak cu e tension ta hisa, dus door cu tin hopi netwerk rond di nos, polis, bureau Sostenemi, tin hopi mas melding. Dus esey ta, esey ta toch un banda hopi weird pasobra e placa ta hunga un rol, pasobra no tin e placa pa paga pa divorcia. E ta un aspecto, un situacion mi ta kere pa nos confuso pasobra bo ta mira cu e Kisas e deseo t'ei pa separá, pero no tin tur e e resources nesesario pa hasié. Awor den un situashon asina bo ta bisa bo tin mas melding, bo tin mas problema, tin mas tenshon. Kon bo ta mantené, manera Taikon a puntra nos, kon bo ta mantené e yu mas leu posibel di tur problema? Wèl, e e yu tambe ta parti eigenlijk di e problema, pero no ku e tin ku ta esun ku tin ku bai resolvé. Wak, nos no por kita afó ku e mucha ta parti di e famia, ta parti di lokual ku ta pasando. Ami ta di opinion si ku e mucha mester sa kiko ta going on, pero nos mester por yega na lokual ta consensus eigenlijk, consensus ke men ku tur hende ta yega na un akuerdo i nos ta solushoná e problema di un forma sivilisá, ya, no gritando, no no ku no ku agreshon ku tur eseinan. Entonces e mucha tambe mag di sa ku ey tin problema, ya, nos no por bai skonde esaki p'e tampoko pasobra ora ke bira un adulto e mester por sa kon pa deal tambe ku problema. I kon pa rekonosé nan. Eksaktamente. Entonces si nos ta bai skonde e e e ya e faktor aki di e mucha eigenlijk nos ta Nos ta perhudikando e di un forma tambe. Ke men atrobe e mag di sa ku tin problema, al problema ta algu masha normal, pero pa e siña, develop tambe kon pa solushoná un problema. I anos ta esun ku tin ku siñ'ele hasiele di un forma síviko, un forma ku atrobe nos no ta bai tira sla, nos no ta bai papia malu ku otro, bulgar, papia palabranan mahos kontra otro. Pues enan ta unda ku en bèrdat Ya, e mucha e mag di wordo expos na dje te na cierto grado naturalmente. So si nos ta bay agredi otro, Claro. kico nos ta verwagt di mucha ora ki bira adulto? Claro, e ehempel den e caso ey no ta esun cu nos ta desea di pone pa esnan mas hoben, nos ta yama nan e nos futuro, dus nos kier ta un bon ehempel. Awor sigur nos tur sinta aki nan por sinti pa esnan cu ta pasando den e retonan aki, sea cu a divorcia of ta Eksperensiando e retonan ku nos ta bisa por guia na un divorsio òf separashon, pero ta tuma na kuenta tambe esnan ku di bèrdat ta sufri mas hopi a kousa di esaki. Ban no sea egoista i wak kon bo ta papia rònt di bo yunan. Nos tin un. Hasi e pregunta di Taikon tambe awor akinan. Nos tin un karta habrí na tur mayor a traves di e video akinan. Met deze brief willen wij jullie laten weten hoe wij ons voelen. Wij zijn de 70.000 kinderen per jaar die op een dag te horen krijgen dat hun ouders uit elkaar gaan. Op die dag wordt alles wat veilig en vertrouwd was, ineens anders. Veel van ons moeten verhuizen naar een andere school. Wennen aan jullie nieuwe liefdes. En in het ergste geval een van de ouders heel erg missen. En dat doet pijn. We willen zo graag allebei onze ouders in ons leven. Twee ouders die van ons houden en ons groot zien worden. Twee ouders die staan te juichen langs de lijn. Trots zijn als we goede cijfers halen. En alles willen weten over ons eerste gebroken hart. Die samen op de eerste rij zitten als we examen doen. En liefdevol hun eerste kleinkind vasthouden. Weten jullie wel hoeveel verdriet we soms stiekem hebben? Als we de boodschapper moeten zijn. Als we moeten luisteren naar de gemene dingen die jullie over elkaar zeggen. Als we zien dat jullie elkaar negeren waar we bij zijn. Weten jullie wel hoe moeilijk het is om van jullie allebei te houden? Terwijl dat soms van één van jullie niet mag. Dat we dan maar niks zeggen over hoe leuk het weekend was. We voelen ons dan verscheurd tussen de twee mensen waar we zoveel van houden. We voelen ons soms schuldig als we het leuk hebben bij de ander. We voelen ons verantwoordelijk voor jullie geluk. Meestal zijn jullie zelf na een tijdje weer gelukkiger, maar voor ons is dat vaak niet zo makkelijk. Sommigen van ons houden er heel lang last van. Dus, mogen we jullie een paar dingen vragen? Laat ons alsjeblieft geen kant kiezen. Maak geen ruzie waar we bij zijn. Zeg geen slechte dingen over elkaar tegen ons. Geef ons de tijd om te wennen aan de nieuwe situatie. Luister echt naar wat we te zeggen hebben. Geef ons de ruimte om van jullie allebei te houden. Vergeet niet dat jullie samen voor ons hebben gekozen. Een scheiding voelt als een veilig huis dat ineens helemaal verbouwd wordt. Muren eruit, nieuwe vloerbedekking, ander behang. Eerst is het één grote puinhoop. En dan kan er langzaam iets moois tevoorschijn komen. Laat ons rustig meeverven en vraag ons wat we van het uitzicht vinden. Zo bouwen we samen met jullie aan een nieuw huis. Met hier en daar een barst of een kapotte dakpan, maar wel warm en veilig en stevig. Een plek waar wij ons weer thuis voelen. E hoben aki a reflekshoná asina profundo. Awor nos mes por hasi boso algun pregunta òf puntra boso algu. Por fabor, di bèrdat sierto situashon ta hopi difísil, pero no ta kulpa di tur hende. E reakshon i kon nos ta komportá sí ta nos responsabilidat. I ku esaki mi kier lag'é te kinan i sigur gradisí nos invitadonan di awenochi pa tur e ekspertisio ku boso kompartí, tur e konosementu ku boso tin na Jufrou Noemí, na Romaico. Masha danki pa ta ku nos i sigur e informashon aki. Hopi danki pa informashon i pa nos oudiensia. Informashon aki ta mi ta kere ta touch nos, ami tambe. Mi ta kere boso por ripará esei tambe. Anto danki na Isaac pa kompañá mi semper den tur e programa. Manera semper, danki na nos invitadonan, danki na bo Nurien, danki na nos team, danki pa esnan ku a manda nan pregunta tambe den komentario i nos ta topa djaweps. Bonochi.